Sve carice, Bogorodice, zaštitnice i spasiteljice, pomiluj nas materinski, molite rod hrišćanski. Sve carice, Bogorodice, utešiteljice i zlatna kadilnice, Miomire blagouhani, svih žalosnih radosti. Usliši molitve sa gore atonske i primi uzdahe sa gore sionske. Preblagoslovena, odagnaj stihiju, čuvaj nam Kosovo, Svetu Metohiju. Carice, Bogorodice, troje ručice i brzo pomoćnice, ukrepi nas milosrdno, molimo te usrdno. Sve carice, Bogorodice, čista djevice i krotka golubice, zakrili nas pokrovom